Tarjeta de video reparada con microondas. Se le desoldó el procesador de la GPU. En la primera dice tipo de chip, GeForce 210, tipo de drag, integral. No me da la tarjeta de video, en el video GeForce 210, como pueden ver, aquí tengo la caja. Aquí tengo la caja. Pero la garantía ya no me daba, tenía 6 meses de garantía y ya yo tengo 10 meses con ella. Esta es la tarjeta, como la pueden ver aquí en la foto. Bueno, de 512 megas, la reparé con microondas y papel aluminio. Está cogiendo Windows 7 perfectamente como estaba antes. Lo que pasó era que la dejaba siempre 24/7 prendida la computadora. Aquí está la CPU. La dejaba prendida siempre 24/7, día y noche. Ahí está la tarjeta de video conectada. Como pueden apreciar, está encendida. Bueno, ahí está el disco duro, 250 GB SATA. La fuente de poder es 600 watts. Y esa es mi Xbox, por está dañada. Este ha sido todo el vídeo. Suscríbanse y comenten.